positsioonid on . praegu selles osas ei ole . ei näe , kahjuks mitte . ja toetan seda mõtet , et tegelikult ma arvan , et see on hästi oluline just see kirjeldus , et mis see Ukraina võit tähendab ja mis on siis meie kui läänemaailma panus sellesse . sest et see inimene , kes on peaministriks , välisministriks , kaitseministriks , peab käima NATO ja Euroopa Liidu kahepoolsetel kohtumistel ja selgitama seda meie visiooni ja leidma seda toetust , et teised teeksid rohkem , panustaksid rohkem , suurendaksid oma kohalolekut . see inimene peab olema veenev , ta peab aru saama , milles see konflikt seisneb ja mis on nii-öelda tee sellest välja nii , et see parandab Eesti julgeolekut .